Kampu multifunsaun Lecidere ne'ebé antes ne'e halo ona serimónia inaugurasaun iha loron 30 fulan Agostu tinan 2022, iha ne'ebé hetan apoiu husi governu Xina ba Timor-Leste ne'ebé lokaliza iha tasi-ibun Lecidere, daudaun ne'e komesa aat ba beibeik no to'o agora parte husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura seidauk halo manutensaun ba kampu referidu. Tuir observasaun GMN iha terrenu kampu referidu, fasilidade sira kuaze aat ba beibeik husi parte sorin-sorin, rede sira komesa kuak, besi-riin sira komesa tohar, hodi prejudika tebes atividade treinamentu FC Dezenvolve ne'ebé organiza husi KOICA. Kampu referidu antes ne'e hetan apoiu fundus husi governu Xina, liuhusi Embaixada Xina iha Timor-Leste, hodi ajuda fasilita foin-sa'e sira atu pratika atividade desportu, enkuantu kampu ne'e rasik kompleta ho kampu futeból, basketeból no voleiból ne'ebé konstrui husi kompañia Xina Shanghai Construction. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura. David Gonçalves, GMN.